Sawadika. Good afternoon and very warm welcome to all the investors joining the PTL Set Opportunity presentation to discuss the Q1 performance. So let's begin with a very quick overview of the company and the business that we operate in. Polyplex is one of the world's leading producers of various polymeric substrates, with thin BOPET film being our core business, in which we rank globally number 2 if we exclude China. We have 7 manufacturing plants at a group level with operations in all the key geographies, that's Americas, Europe, India, and East Asia. We are the most integrated producer of PET films with upstream integration to produce our own resin and downstream and side stream investments, delivering one of the widest product portfolios across a host of applications in the packaging as well as industrial applications. Moving on to the quarter under review. So despite the multiple challenges in the industry, we are proud to say that we have been able to generate a positive normalized EBITDA of 421 million baht for this quarter, which is about the same levels as it was in the immediately preceding quarter. Let's move on to the next slide to see what's the quarter-on-quarter and the year-on-year trend like. So as we can see from the snapshot, our sales volumes have declined quarter-on-quarter as well as year-on-year, and there are a couple of factors that we would like to highlight, which are reasons for this drop. Number one, we had some product trial runs at Thailand and Indonesia plants, which impacted the productivity of our base film lines and consequently the sale volumes. Number two, there was a global economic slowdown, which everybody is aware of, which impacted demand for some of our downstream businesses, specifically our silicon-coated film line in Thailand. And the impact of destocking, which we had been talking about in the last 2 quarters, we saw a continued impact of that being felt in some of the geographies and some segments in this quarter as well. As a result of the declining sales volumes, we also saw a considerable dip in the EBITDA margin and EPS on a year-on-year basis. Although on a quarter-on-quarter basis, we have seen some gradual improvement in the value addition rate, and also partly on account of improved cost structure at Turkey, which is mainly in the utility costs, the energy prices which had gone up sharply last 2 quarters. We have started seeing a decline in those, which is not yet back to completely normal levels, but yes, there's a considerable decline that we have seen in the energy costs in Turkey. Moving on to the EBITDA chart. EBITDA bridge chart is kind of explaining the movement of EBITDA quarter on quarter. And as you may note, the major variance is coming from the volume variance, which is on account of drop in the sales volume. And this has been partly offset by improved value addition rate variance, as well as because of the lower fixed costs, mainly coming from Turkey. If you look at the EBITDA year on year, you may note that there is a major variance coming from volume as well as lower value addition rate in not just the base film businesses, but also in the downstream coated film businesses. Moving on to success enablers for Polyplex. Polyplex has over the years built a business model with certain key attributes, which we believe has helped us to create a unique positioning in this industry and be a leading player. And we are probably one of the very few players who've been able to combine several such key attributes like global and fully integrated manufacturing setup, a geographically well-diversified sales and distribution network, a wide product portfolio with a very high share of specialty products, and our continued focus on operational and cost efficiencies, as well as our focus on ESG. Talking about each of these attributes a little bit more in detail, the global footprint map of Polyplex clearly demonstrates that our geographical reach and presence in all the key markets and demand centers across the globe, either through a manufacturing setup, a sales and distribution setup, trading company, rep office, liaison office, or sales agent representation, has been one of our key strengths. And this has helped us over the years to grow and diversify our customer base to currently over 2,600 customers. Talking about this industry value chain, you may note the highlighted part, which is basically the area in which our company operates, and which we believe is, in a sense, the specialty part of the entire value chain and quite differentiated in this regard from the rest of the value chain. And we have fully integrated manufacturing at all of our locations with upward integration into having our own resin manufacture, as well as downstream integration into a variety of coated films.
Moving on, our next attribute is our high share of differentiated or DPAC products. We believe that our strategy of continued focus on enhancing our differentiated or specialty product portfolio has helped us to a large extent to counter the volatility in the standard film segment and deliver relatively better results compared to our competition. DPAC is the terminology that we use internally to refer to the specialty product portfolio. DPAC means differentiated product, differentiated application, and differentiated customer. Differentiated product is basically special features in a product which offer a unique value proposition to our customers. And these are products where competition is also limited. Differentiated application, these are specific applications for a standard product, which aren't very well known in the market and hence create a better value proposition for our customers. Differentiated customer is again where there are significant entry barriers due to stringent quality norms and long qualification processes or significant trial costs. Talking a bit more about how we've been able to enhance our DPAC portfolio. So if we look at this slide, our timely initiatives and investments into enhancing our capacities to grow DPAC portfolio has fructified in the form of year-on-year expansion of DPAC sales, both in terms of volumes as well as in terms of incremental EBITDA from the DPAC. And I think this graph clearly demonstrates that had Polyplex not been operating in the specialty segment, the EBITDA that we have been able to generate would have been lowered by this extent. Moving on to the next key attribute, it's our global and well-diversified customer base. At PTL consolidated level, we have a very large customer base of 2,000 customers, which is well spread across 75 countries. We have a good mix of packaging and industrial sales with diversified end-use applications across several industries. And due to the geographical diversification of our customer base, there is very low customer concentration risk, with our top 10 customers accounting for just 27% of our overall sales. Moving on to our utilization rates compared to the industry average utilization. So our CUF has always remained around 100% due to debottlenecking our existing assets and as well as our widespread market reach. High CUF of Polyplex in comparison to the industry is owing to our large customer base, our unmatched breadth of product portfolio across a variety of packaging and industrial applications, our local presence and penetration into all the key demand centers, and our ability to move material across geographies depending on local market conditions. And talking about our historical financial performance over the last 5 years, so as you can see, despite the current industry situation and the pressure on the EBITDA margin, EBITDA per kilo, we have delivered absolute EBITDA at healthy and reasonable positive levels. Cash flow from operations also continue to stay positive and healthy. Despite significant CapEx investments into various large and small projects over the last 4-5 years, our net debt position still continues to remain very strong. In fact, currently it's negative, which gives us the right platform to consider any suitable growth opportunities in the medium to long-term future. Looking at the return on capital employed, the return on equity, the EPS, obviously with the decline in profitability, we are seeing a drop in the ROC, ROE, as well as the earning per share. Moving on to the next attribute of our business model, it is our commitment to sustainable growth. So commitment to ESG is integrated into the Polyplex company culture. We have always been and will continue to strive to create sustainable products through sustainable processes. We believe and understand the importance of corporate social responsibility, and Polyplex chooses to participate and support various such initiatives to take care of the communities that we operate in each of the geographies that we operate in. We have a very high level of commitment to sustainability, which is demonstrated by alignment of our business goals with various government and industry bodies. Secondly, the investment that Polyplex had made in a post-industrial waste and post-consumer waste cycling unit through our subsidiary EcoBlue in Thailand. Our focus on reduction of waste generation in the first place, and expanding our sustainable product portfolio as well as expanding our sustainable applications.
Moving on, here are some of the prestigious awards and accolades that Polyplex has won over the last couple of years. Talking about stability in our earnings vis-a-vis the industry margins. So if you look at this long-term trend of the margins of Polyplex in comparison to the China value addition rates, you would note that Polyplex has probably been able to deliver a relatively more stable margin as compared to the industry over a longer period of time. And drop in VA in the last 2 or 3 quarters is attributable to market factors, which we explained earlier, which is because of the capacity additions that we've been seeing in China and in India. The second aspect to note in this graph is correlation of our margins to crude oil prices. Pricing of our key raw materials, which is PTA and MEG, are no doubt linked to the crude oil. But what we are trying to highlight here is that it is more dependent on the industry CUF and not so much on the crude oil prices. Talking about the industry outlook for the next couple of years. So as we had been mentioning, there are a lot of capacity additions which are in the pipeline over the next 2 or 3 years. But a majority of these capacities are all being added in the low-cost developing nations like China and India. As we have been stating earlier, bunching up of the capacity startups could add temporary pressure on our margins until capacities are absorbed by the markets. And this is what has been happening in the markets for the last 2 quarters. Going forward, from our understanding and from our market sources, the news that we have is that some of the lines that are announced in China are for non-packaging segment with specific focus on optical and high-release liner applications. So the impact that these lines or these additional capacities would have on the flexible packaging segment is expected to be minimal. And if you look at the CAGR of the capacity additions, excluding China, the CUF of the industry is expected to be more steadier with lower variance in peaks and troughs. And also another important point to note here is that any deferment in any of these new lines or delay in the startup of the lines or closure of any of the older lines which are underutilized because of the changing cost dynamics could have some kind of a positive impact on the outlook of the utilization rates that we are showing here. So, and the CAGR globally is 7.3%. And if we exclude China, it's about 5%, which we believe is in line with whatever is the demand growth that the industry has been historically witnessing of about 5 to 7% per annum. Moving on to our growth capex. Currently, we are having just one large project which is ongoing at our US subsidiary, the brownfield expansion for a BOPET film line with downstream investment into an offline coater, and also for the enhancement of the polyester resin capacity. The capex in this project is $128 million. This project is expected to start up in Q2 of next financial year, which is 24-25. And Polyplex continues to remain confident of ramping up this line quickly because of our well-established sales and distribution network in North America. And post startup of this line, Polyplex will continue to be the most competitive local producer in the US. So with this, we come to the end of our presentation, and we would like to open up the floor for Q&A, and we would request the investors to post all the questions you have to the management, because this is one of the opportunities that you have to address any of the concerns you may have on the current industry situation or on the performance of the company. Thank you. Thank you, Suprita. Swadikab, everyone. So we have a question. When is destocking over? So we believe destocking is coming to its end. So there are multiple factors which have led to this market situation. So the key factors are obviously destocking, which led to reduction in apparent demand. Second is hyperinflation in most of the geographies across the globe, which have led to reduction in direct demand or real demand, as we call it. And then obviously a lot of material was shipped across to the customers during the supply chain crisis or during the COVID period. So all these factors led to overstocking. Now,
the problem now is that because of the reduction in real demand driven by hyperinflation, the rate of depletion of stocks at our customers, which are retailers, and that is leading that made this destocking period expand beyond normal times. We have all the reasons to believe, and we see initial signs that our customers, our direct customers, the stocks have already depleted because we are seeing growth in volumes. However, our customers still believe that there are stocks at their customers or their customers, which may still take some time to deplete. It's very difficult to say when destocking is over because today the destocking is only because of the rate of depletion being low due to hyperinflation environment. ในคำถามแรกนะครับเป็นคำถามที่จะมีทางด้านของท่านผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ถามมานะครับว่าคำถามว่าประเด็นในเรื่องของ destocking นั้นได้จบสิ้นไปหรือยังนะครับปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของอัตราเงินเฟ้อในระดับที่เรียกว่า hyperinflation ในอดีตที่ผ่านมานะครับก็ก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของ over supply นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับหลังจากนั้นนะครับอัตรา depletion นะครับของทางด้านของลูกค้าที่อยู่ในทางด้านของ value chain ในระดับถัดไปนะครับก็มีการ depletion ที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ปัญหานี้ก็ทำให้ปัญหาในเรื่องของการ destocking นั้นเกิดความยืดเยื้อแต่อย่างไรก็ดีนะครับการเพิ่มขึ้นของทางด้านของ volume นั้นเราเชื่อว่าปัญหาทางด้านของ destocking นั้นได้คลี่คลายไปแล้วครับขอบคุณครับ next question please Okay, so next question is, when does management expect the market to absorb the oversupply? So as we presented here on the capacity growth, if you look at globally, it is at 7.3% is the CAGR for capacity addition. However, if you exclude China, it is 5%. Now 5%, if we just look at 5%, it is tracking the growth in demand. Excluding the hyperinflationary situation that we see, and when we talk to most of our customers, they are saying that the real demand is down by anywhere between 10 to 20%. Once this demand rebounds, the situation should already start improving because the CAGR of capacity addition, excluding China, and CAGR of demand is more or less in line. However, there are still a lot of capacities to come up in China, and there are 2 more capacities to come up in India. So as soon as these capacities come up, there'll be temporary pressure on the margins because they try and place the additional volumes in the market. And with the market, the size of the market remaining same, obviously the margins are come under pressure. How long do we expect the overcapacity to be absorbed? It will actually be different for different regions. I would say if we are talking of all global capacities, including China, it may take anywhere around 2 years to absorb the whole capacity. But I don't think that is very relevant because the world is not as unified as it looks from outside. For instance, in US, Chinese volumes cannot move into the US because US has heavy dumping duties imposed on Chinese products. Likewise, they have heavy dumping duties imposed on Indian products. And then we don't see a lot of Chinese films in Europe. So I think global overcapacity is not so relevant. It's more the regional overcapacity is what is relevant. I believe Europe and US, the impact will keep getting moderated as we go from one quarter to other. However, in Asia, the impact may be a little prolonged because the China overcapacity has bearing on the Asian business of Polyplex. But within Asia also, we operate in Thailand and Indonesia, and Indonesia has dumping duties on China. So I think it's not a global affair. But if you look at the global capacity, it could take anywhere between 2 years, but regionally it could be very different. ก็ในส่วนของนะครับปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของ over supply ที่จะมีผลกระทบนะครับ
ถ้าดูกันในระดับทั่วโลกนั้นอาจจะใช้เวลาถึง2 ปีนะครับแต่ถ้าดูกันในระดับของทางด้านของภูมิภาคนะครับในแต่ละภูมิภาคก็คงจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับเราเห็นได้อย่างเช่นทางด้านของนะครับถ้าอยู่ในทางด้านของในยุโรปแล้วก็ในสหรัฐอเมริกานะครับก็มีมาตรการในเรื่องของการโต้ตอบนะครับในส่วนของแผ่นฟิล์มที่จะมาจากทางด้านของประเทศจีนนะครับและก็ในส่วนของประเทศในภูมิภาคเอเชียของเราก็มีมาตรการรับมือนะครับเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบนะครับถามว่าในส่วนของในแต่ละระดับแต่ละภูมิภาคนะครับก็แตกต่างกันออกไปโลกของเรานะครับก็คงต้องรับมือกับทางด้านของในส่วนของกำลังการผลิตที่กำลังเพิ่มขึ้นในจีนด้วยนะครับรวมทั้งสายการผลิตนะครับที่มีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอีกในอินเดียเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ next please Okay, so the next question is, how does management expect the company's performance for this quarter? So, as Suprita presented, if we see the value additions in China are more or less, we see them fluctuating between 15 cents to 20 cents. So we believe, we have reasons to believe now that they cannot drop any further. In fact, in Q1, they were only 14 cents. Currently, we see them at around the same level, 14-15 cents. So we believe the bottom, as far as the Chinese VAs are concerned, they have already hit the bottom, and they have been at that level for almost now 3 quarters, 3 to 4 quarters. So having said that, we believe that the running quarter to be at same or better than Q1. We expect that it to be same or a little better. ก็เรามีความเชื่อนะครับว่าทางด้านของในส่วนของผลตอบแทนนะครับในทางด้านของไตรมาสปัจจุบันที่มีนะครับน่าจะนะครับใกล้เคียงกับทางด้านของผลตอบแทนหรือว่าทางด้านของรายได้ที่เราสามารถที่จะสร้างได้นะครับในไตรมาสที่แล้วเช่นเดียวกันครับ Thank you next please Is the budget in US under control? Yes. So within the group, obviously, US and Europe continue to deliver strong performance. As I mentioned, our Turkish operation has a strong portfolio of specialty products, and US is one that geography has the highest value additions within the industry, and also there is a protection from cheaper imports from China and India. So we believe that US and Europe or US and Turkey would continue to deliver strong performance. ก็ทางด้านของคุณอามิชนะครับเชื่อว่าทางด้านของที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ที่ตุรกีนั้นนะคงจะสามารถที่จะสร้างผลการดำเนินการนะครับผลการดำเนินงานได้ดีอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นไปอย่างนะครับตามที่ตั้งใจไว้ครับ Thank you next please Okay, so the next question is, what is the outlook of our business going forward? As I said, we strongly believe that the industry has already hit the bottom, and it will move upwards from here. There will be temporary destabilization, but the biggest relief for the industry would be for the demand to recover, because that's a problem that is there, where the real demand from consumers like you and me is down by 10 to 20% across industries. It's more in case of industrial, obviously, because it's consumer discretionary. But for the first time, we are also seeing some impact on flexible packaging, the discretionary expense part of flexible packaging. We are already seeing signs of recovery in volume offtake from our customers in last 2 to 3 months. And being optimistic, we believe the recovery process will continue. เรามีความเชื่อนะครับว่าในเรื่องของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับทางด้านของความต้องการของลูกค้าของเราโดยเฉพาะในช่วงนะครับ2 ถึง 3 เดือนที่ผ่านมาตัวเลขที่เราเห็นนะครับก็เป็นตัวเลขที่ดีขึ้นมาทีเดียวแล้วเราก็เชื่อว่านะครับในการฟื้นตัวในเรื่องของความต้องการผลิตภัณฑ์ของเราขึ้นมานะครับในอนาคตต่อไปนะครับก็น่าจะดีอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ Thank you next please
The next question is, do you expect sales volume to rebound in this quarter? Will PTL be able to achieve 100% CUF in this quarter? So I'll try to break this response into three parts. First is regarding the polyester business, which is the primary business of and the core business of Polyplex Group. So as far as so there is a difference between CUF and line being running at lower capacity because of for want of orders. So as far as PET is concerned, the lower volumes are because we conducted several trials. And just to make a mention to the investors that in Thailand, we had mentioned a couple of quarters back that we will be implementing direct melt casting, which will reduce our power consumption and spend on the energy. We have been able to commission it in month of July, but we had to prepare for it in June. Likewise, we conducted several specialty film trials in Turkey, in Indonesia, and in Thailand, which led to reduction in volume, and not that we had to reduce the volumes for want of orders. So, and now that trials are over, we will see recovery. We will see higher CUF because the plants will operate at the normal capacity levels. So that is as far as PET is concerned. ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับถ้าเรามีการนะครับตั้งคำถามในเรื่องเกี่ยวกับการแล่นของยอดขายนะครับจะมีการดีดตัวกลับมาในปีนี้หรือไม่นะครับในประเทศของไทยของเรานะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีมาตรการในเรื่องของการที่จะควบคุมพัฒนานะครับในเรื่องของการที่จะใช้ไฟฟ้าใช้พลังงานต่างๆนะครับในกระบวนการการผลิตของเรารวมทั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นสายการผลิตในตุรกีในไทยหรือว่าในอินเดียเราก็มุ่งเน้นนะครับในเรื่องของการผลิตแผ่นฟิล์มที่มีคุณสมบัตินะครับพิเศษมากขึ้นเรื่อยครับ Thank you. Next, please. So second part of this thing is my answer is that on the downstream business, as Suprita mentioned, that there was a decline in demand for the silicon coating business, which was there over the last quarter. Now we already see a recovery in offtake from our customers for the silicon coating business, and the full recovery may take 2-3 quarters, but we are seeing a clear improvement in offtake of silicon coating business. รวมทั้งในธุรกิจนะครับแผ่นฟิล์มในส่วนของการเคลือบซิลิคอนนะครับซึ่งก็ทางด้านของในช่วงอดีตที่ผ่านมานะครับความต้องการอาจจะหายไปตอนนี้เราก็เห็นว่านะครับมีการฟื้นตัวกลับมาแล้วในเรื่องของความต้องการแผ่นฟิล์มนะครับชนิดเคลือบซิลิโคนเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะจับตามองต่อไปนะครับในส่วนของอนาคตซึ่งเราก็เชื่อว่านะครับน่าจะมีการพัฒนาไปในทิศทางดีครับThanks. Next, please. And the third part of my response is regarding BOPP, which we invested in, and the plant became operational in late 2021, early 2022. There in BOPP, we saw a reduction in demand, a clear reduction in demand, and the plant had to operate at a CUF of 60 to 65% in the last quarter. We have now seen a recovery in demand, and we are slowly ramping up the capacity. We are currently at around 75% CUF, and if the markets continue in the path of recovery, we hope that in 2 to 3 months' time we should achieve around 80 to 90% of CUF for BOPP in Indonesia. ในอินโดนีเซียนะครับในเรื่องของสายการผลิตแผ่นฟิล์มนะครับทางด้านของก็คือ OPP นั้นนะครับก็ซึ่งได้มีการเริ่มต้นกันมาในช่วงปี 2021-2022 นะครับก็ในช่วงของไตรมาสที่ผ่านมานะครับอัตราการใช้กำลังการผลิตนะครับอาจจะอยู่ในตำแหน่งนะครับอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่เรานะครับอาจจะยังไม่พอใจเท่าไหร่แต่เราเชื่อว่าในช่วงอีก 2-3 เดือนข้างหน้านะครับกำลังการผลิตแผ่นฟิล์มชนิด GOPP นี้น่าจะอยู่ที่ระดับ 80-90% ครับ Thank you. Next, please. Okay, the next question is, can you provide analysis of PTL's standalone financial results? Normalized earnings declined a lot QOQ. Suprita, so I'll start answering this question, and probably you'll have to add to it. So there are two parts, two reasons for this.
One obviously is that we conducted, as Suprita and I both mentioned, that we conducted several trials, and we were able to, thanks to those trials, we were not only able to establish 2 new product lines, both for industrial segment, and also we have been able to commission and put in use direct melt casting, which reduced our energy consumption and energy bill for Polyplex Thailand. So that these trials led to reduction in volumes, and we will see recovery in sales volume already in the running quarter, so in August and September, and we didn't have to stop the lines for want of orders. That's one. As I mentioned, silicon coating business, which is and we have the investment, we have the location in Thailand. So there was a drop in demand for the silicon coating films in the previous quarter, and we are seeing a recovery already. We expect a full recovery, as I said, in next 2 to 3 quarters. So that should improve the situation. And third, if you see, we operate 2 locations in the same region. We operate Indonesia and we operate Thailand. So Indonesia, just to give investors an idea, in Indonesia, power cost is around 8 cents per kilowatt hour, dollar cents per kilowatt hour. But at the same time, however, in Thailand, the cost of power is almost 11 to 12 cents. Now with Chinese value addition taking a more dip from the previous quarter, and the cost of energy remaining high had a bearing on the performance of Thailand. However, it will be supported by the implementation of DMC, and we hope and we believe that as the energy costs come down in Thailand, we will, and the recovering demand for silicon coating business, we are beyond the trials and we have new products in place. I believe we will see a recovery in the standalone performance. เราเชื่อว่านะครับเราเห็นน่าจะมีการนะครับก็คือว่าผลประกอบการนะครับในทางด้านของก็คือว่าในงบการเงินเฉพาะกิจการของบริษัทของเรานะครับน่าจะมีการนะครับพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของความต้องการของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับที่ดีขึ้นนะครับจะเห็นได้จากทางด้านของตัวอย่างที่ยกไปแล้วนะครับแผ่นฟิล์มชนิดทางด้านของ COPP ที่มีสายการผลิตนะครับในอินโดนีเซียซึ่งความต้องการนั้นเพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งถ้าในส่วนของความต้องการที่เพิ่มขึ้นนะครับของทางด้านของผลิตภัณฑ์เราในประเทศไทยและค่าไฟที่มีราคาลดลงแล้วน่าจะเห็นผลประกอบการในงบการเงินเฉพาะกิจการของเรานี้มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ Thank you. Next, please. Okay, next question is on how property crisis in China affect PTL's market situation. So obviously, China property crisis has no bearing on performance of Polyplex, and we don't see any impact on demand or any such thing. So I don't think it has any bearing. So Prita, would you like to add something to it? No, so I think you've rightly addressed. ก็ในเรื่องของนะครับวิกฤตการณ์ทางด้านของอสังหาริมทรัพย์ในประเทศจีนนะครับไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับเกี่ยวกับข้องกับทางด้านของสถานการณ์การตลาดของทางด้านของธุรกิจของเราครับไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นขอบคุณครับ Next please. Okay, the next question has 2 parts to it. One is what is the current utilization rate of Indonesian factory? And the second part is, are the capacities being fully absorbed in the local market in Indonesia? So there, as I said, we have 2 investments in Indonesia. So one is in PET, which is upstream integrated into resin production. And the second is in BOPP. So as far as PET business is concerned, the capacity is fully utilized. And we place almost 60 to 65% of our products in domestic market. ก็มี2ส่วนด้วยกันนะครับในเรื่องของทางด้านของมีการนะครับบูรณาการลักษณะ upstream ขึ้นไปนะครับในเรื่องของการลงทุนของเราที่อินโดนีเซียนะครับในเรื่องของการขึ้นในส่วนของการผลิตเม็ดพลาสติกนะครับรวมทั้งในเรื่องของทางด้านของสายการผลิตของเรานะครับที่เป็นสายการผลิต BOPP นะครับซึ่งก็มีแนวโน้มนะครับจะไปในทิศทางที่ดีครับ
Thank you. Next, please. And on the BOPP side, as I said, because of the lower demand for BOPP, we were operating at around 60 to 65% CUF in the previous in the last quarter, which has started to improve already. But around 70 to 75% of the product is placed in the domestic market. ก็ทางด้านของกำลังการผลิตนะครับก็ขออนุญาตเพิ่มเติมว่าในไตรมาสที่แล้วนะครับของสายการผลิตแผ่นฟิล์ม BOPP อยู่ที่ 60 ถึง 65% นะครับแล้วก็ประมาณ 70 ถึง 75% นะครับอยู่ภายในนะครับก็คือตอบสนองกับทางด้านของความต้องการภายในตลาดในประเทศอินโดนีเซียครับ Thank you. Next, please. Next question is since the announcement of deal with AGP Holdco at parent company level, stock of PTL has taken a huge hit. Can management comment on this to reestablish investor confidence? Obviously, AGP Holdco has, as per public announcement, has taken a minority stake in the parent company PCL, and it's like a portfolio investment for them. As far as PTL is concerned, nothing changes for PTL. The management remains the same. The functioning of the company remains the same. As you see, we are talking to all of you as investors every quarter. If we look at the comparison, Polyplex perform. If we look at the performance of the company in isolation to this stake sale by a promoter of Polyplex India, minority stake to AGP Holdco, our performance is far superior to our industry peers. So we have another company here which is listed in operating in similar space. There are several listed companies in India, and the investors can compare Polyplex performance with the performance of these peers in Thailand, in this region, in Europe, and elsewhere in the globe. And as I have always been maintaining, given our strong positioning, global footprint, a wide portfolio of products which is unmatched, we will outperform the industry for sure. ผลประกอบการนะครับของทางด้านของ PTL ของเรานะครับก็คือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของการประกาศนะครับกับสาธารณชาติในเรื่องเกี่ยวข้องกับข้อตกลงนะครับทางธุรกิจระหว่างทางด้านของ APG นะครับ APG Holdco กับทางด้านของ PCL นะครับอย่างที่ท่านได้ทราบเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทางด้านของผลประกอบการนะครับของ PTL ก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆนะครับทางด้านของฝ่ายบริหารจัดการนะครับแล้วก็โครงสร้างหลักๆต่างๆของ PTL นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับและผลประกอบการของเราถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นๆนะครับซึ่งอยู่ในตลาดผลประกอบการของเราก็อยู่ในนะครับในส่วนที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับของทางด้านของบริษัทอื่นๆซึ่งมีการประกอบธุรกิจนะครับเช่นเดียวกับเราหรือว่าคล้ายคลึงกับเรานะครับแล้วก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับทางด้านของดีลทางธุรกิจนี้ที่กล่าวไปครับ Thank you. Next, please. And also I want to add on the performance part of the company, we are also, as I mentioned in last previous quarters, we are making our presence felt in upcoming industry segments like photovoltaic, which is growing in the US, in a lithium-ion battery segment where we have some good breakthroughs both in Europe and the US. I think the specialty portfolio of Polyplex will continue to grow and multiply in next coming quarters and years, which will help deliver a stronger performance, supported obviously by the improving supply-demand situation of the industry. ก็ในส่วนของตลาดนะครับทั้งในทางด้านของยุโรปและสหรัฐอเมริกานะครับทางด้านของคุณอามิตก็บอกนะครับว่าเรามุ่งเน้นในเรื่องของการผลิตทางด้านของผลิตภัณฑ์เราซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษนะครับจะทำให้เรามีความโดดเด่นนะครับในตลาดดังกล่าวแล้วก็ผลประกอบการของเรานะครับก็น่าจะเป็นที่น่าจับตามองต่อไปอย่างยิ่งครับ Thank you. Next, please. Suprita, would you like to add something? I think the other part of the question was why the stock has taken a hit. I think to that, as management, there's not much that we can comment about.
But what we can to give confidence to the investors, what we can add here is that as of now, as Mr. Amit mentioned, it's just a portfolio investment for them. And they have certain minority protection rights, which includes one board seat at India and one board seat at Thailand. Apart from that, there is no involvement in the day-to-day management, so we don't foresee any impact on the performance or on the ongoing operations of Polyplex Thailand or any of its subsidiaries. ในส่วนของนะครับที่ทางด้านของมีคำถามมานะครับเกี่ยวข้องกับราคานะครับอาจจะเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับทางด้านของข้อตกลงของธุรกิจนะครับของทางด้าน APG Holdco นะครับว่ามีผลใดๆหรือไม่กับทางด้านราคาหุ้นของ PTL นะครับซึ่งลดลงก็ทางด้านของการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับแต่ทางด้านของ APG Holdco นั้นก็คือหลังจากนั้นแล้วนะครับหลังจากที่ได้มีข้อตกลงทางธุรกิจแล้วนะครับก็มีนะครับที่เป็นว่าทางด้าน voting seat ในประเทศอินเดียแล้วก็voting seat ในประเทศไทยนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับก็ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นในเรื่องของโครงสร้างการบริหารจัดการของ PTL ในประเทศไทยครับสิ่งนี้นะครับก็อยากจะให้กับความเชื่อมั่นกับทางด้านของท่านผู้ลงทุนครับ Thank you. Next please. What do you think about the last question is what do you think about stake sold of PCL? Obviously, as PTL management and PTL, we are in no position to comment on the stake sale at promoter level in Polyplex Polyplex India. ก็ในส่วนของนะครับก็คือว่าในส่วนของผลประโยชน์หรือในส่วนได้ส่วนเสียนะครับที่มีการขายไปโดยทางด้านของ PCL ในอินเดียนะครับก็คุณอามิก็ไม่สามารถที่จะให้ความคิดเห็นได้นะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะให้ความคิดเห็นครับขออภัยด้วยครับ Suprita, would you like to add something? No, sir, nothing additional from my side. So there are no more questions. As what I can say, a closing statement, what I can say, and what we have jointly said over last 45 minutes is the industry environment remains challenging. It's not only for our industry, but for several industries. However, we can assure the investors that Polyplex will continue to outperform the industry despite the challenging situation of the industry. ถึงแม้ว่าจะมีความท้าทายนะครับของอุตสาหกรรมนี้ทางด้านของ Polyplex ของเรานะครับก็มีพันธกิจที่จะยึดมั่นนะครับที่จะมีการดำเนินงานได้เพื่อให้ได้นะครับผลการดำเนินงานเราสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับของอุตสาหกรรมนี้ครับ And given the strong cash situation of Polyplex, cash generation, as Suprita mentioned, we continue to scout for opportunities for both greenfield and brownfield, because the challenging market situation is also environment conducive for growth. ยังไงก็ดีนะครับในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับซึ่งมีความท้าทายต่างๆนะครับก็เราก็พยายามจะมองหาโอกาสนะครับในเรื่องของการลงทุนในด้านต่างๆนะครับเพื่อที่จะสร้างนะครับผลตอบแทนผลกำไรที่ดีตลอดนะครับแล้วก็ด้วยสภาพทางด้านการเงินของเราที่มีความแข็งแกร่งมั่นคงครับขอบคุณครับ I think there are no further questions, so I think we can end the session here. Sawadee ka.